IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nangikurit iti kabaro a pakasaritaan ti alas Pilipinas women. Kalpasan iti maysa a marathon iti fourth set. Tapno tibbaen ti Indonesia ti score 25-13, 23-25, 25-19, 10-33-31. Tapno mayelat iti kaunaan na silver medal iti 2026 CV Cup Leg 2. Iti laing kalman iti Thailand. Nagapu iti naisang sangayan a pangabak ti Pilipinas kontra Vietnam. Kalpasan iti 7 atawen. Sinubot ti alas Pilipinas ti 8 a set point ti Indonesia ti fourth frame sakbay nga lepas ti ayama. Daytoyen ti kangatuan na pwesto ti pagilian iti torneo no sa dino na artapandan ti inem a bronze a medalya ang nayokor si Pudpay di 2019 Asian Grand Prix agingga iti nagbalin na CV League kanitan a CV Cup. Kamaudyan na nagunod ni Aya Laure iti best outside hitter ken Alyssa Solomon kas opposite spiker. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.